hlăm ala hlăm mngăt, amâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Mâo sa boh lăn hlăm mngăt amâo pô dưi thâo ƀuh ôh, dôk dŭm đăm drei. 1 Kôrintô kdrêč 4 êlan 4, Y-Yôhan kdrêč 12 kdrêč 21. Amâo nao mnuih êkei mnuih amâo ai tiê dlăng klei jing mnơ̆ng hlăm lăn ala, klei jing hơăi. Lăn ala hlăm mngăt amâo dưi thâo ƀuh ôh, mâo sa boh lăn djăp mnuih kăn amâo dưi thâo ƀuh rei. Lu klei đăo jing mnuih bum ală. Êphêsô 2, kdrêč 1, êlan 9. Phung anak Aê Diê leh anăn hlăm bĭt kna Khua Yang, phung đăo dưi thâo ƀuh lăn ala, mnơ̆ng hnuă, leh anăn hlăm lăn ala hlăm mngăt. Anei, đa điê mnuih dưi thâo ƀuh msĕ sa mnuih êkei hlăm gŏ sang. Mnuih anăn ăt msĕ ƀĭng kna Khua Yang kơ lăn ala anei mơh. Ñu anăn ăt sa mnuih mkăn mbĭt hŏng Khua Yang kơ lăn ala hlăm mngăt leh anăn hlăm êngao. Lăn ala klei jing mnơ̆ng. Lăn ala hlăm mngăt amâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Lăn ala klei jing mnơ̆ng. Lăn ala hlăm mngăt amâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Sa klei mưn prŏng dưi yang jhat tiŏ mă, leh anăn mă ngă hlŭn brei kơ phung yang jhat jing hơăi mang. Lăn ala klei jing mnơ̆ng. Lăn ala hlăm mngăt amâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Lăn ala klei jing mnơ̆ng. Lăn ala hlăm mngăt amâo pô dưi thâo ƀuh ôh. Kpul hŏng yang, đa niê leh anăn lăn ala mnơ̆ng hnuă. Grăp mmông yang jhat čiăng ngă hlŭn brei kơ diñu, čiăng ktŭng đoh mtao đa niê gơ̆. Gơ̆ anăn mtao gam hŏng ñu. Amâo phung đa đa khăp kơ klei jhat čiăng yua anak mnuih ngă klei bi êdu ai amâo dưi ôh hŏng đa niê. Sang Aê Diê anei lu dưi kŏ mjing kơ lăn ala klei jing mnơ̆ng. Lăn ala hlăm mngăt lu dưi thâo ƀuh ôh, mâo pui. Yang jhat amâo dưi mŭt sang Aê Diê anei ôh, mâo yang ngă jăk Aê Diê. Sang kkuh mpŭ pioh mmông kơ Khua Yang. Bi mnuih anei msĕ mơh mâo mnuih tŭ mŭt sa klei đăo mkăn. Jih leh kơ klei đăo ngă klei luar mplư leh anăn jao brei phung ktang bi hơăi mang kơ yang jhat. Bi mnuih đa niê sa čô pô hưn êlâo luar, ƀiădah klei đăo amâo luar. Bi mnuih anei ñu ăt ƀĭng kna Khua Yang mơh. Kkuh đa niê. Suaih pral mơh găp. Ƀiă kpul brei tĭng đa niê ăt mnuih Khua Yang mơh, dah ñu ăt anak Aê Diê mơh. Grăp gŏ sang msĕ mơh sa boh sang jăk leh anăn mơak kơ lăn ala klei mnơ̆ng hnuă. Si ngă phung yang jhat blah ktang grăp boh gŏ sang djăp anôk mkăn? Si ngă ñu mâo tŭ klei yang jhat leh anăn ñu ăt knang kơ Khua Yang? Leh anăn đa niê wĭt hlăm sang mâo sa lăn ala klei mnơ̆ng hnuă. Sang đa niê dôk tui mâo yang ngă jăk Khua Yang răng mgang ngă wĭt kơ phung yang jhat. Ti phung tĭng buăl amâo đei, bơ Khua Yang doh jăk leh anăn huĭ hlăm đa niê. Si ngă diñu anăn dôk pơ sang? Mô̆ đa niê Jania leh anăn dua ñu anak ñu ăt dôk hlăm sang kơ lăn ala klei mnơ̆ng hnuă. Jania leh anăn hđeh điêt amâo čiăng ôh mgang Khua Yang. Si ngă đa niê mâo klei mlih hŏng gŏ sang ñu pô hŏng Khua Yang doh jăk klei sĭt nik? Hlăm sa lăn ala klei mnơ̆ng jing, hlăm lăn ala Aê Diê mngăt amâo thâo ƀuh. Mâo yang ngă jăk Aê Diê ăt dôk mbĭt Jania anôk dôk anôk nao. Hđeh điêt đa niê dôk hrăm hră hlăm lăn ala klei mnơ̆ng hnuă. Anak čô đa niê ăt dưi yang ngă jăk Aê Diê dôk mbĭt. Khua Yang tuč êa brei brei kơ đa niê klei kŏ mjing gŏ sang jing ung leh anăn jing ama. Khua Yang čiăng jao brei kơ Daniel dưi lông dlăng, jing kŏ sang jăk leh anăn pioh mmông kơ ñu. Amen.